Johnny. The old man. Tycho. Oh no, his halter. Kom ris. No. Hey, Wûnder. Hallo. Wûnder. Willem. Hey jonge. Wûnder. Hey. Hi. Bye. Kom. No. Tjerkje, Vera, Gea en Hester. Hey Gea. Vera. Is dit de bedoeling? Thekla. Dit is Wimmy en dat is Yvonne. Kom. Tada! Terwaldine, Thekla, Yvonne, Wimmy, Senna en Wietske. Goed zo. Yvonne, hey. Likest op dyn mem, hey. Jacobien. Do likest net op dyn mem, Sally. Do likest op dyn heit. Dit is Sally. Hat se krekt krigen. Mar se wol no hiel graach de merrybrok. Kom mar hjir. Hmm. Yfke, Reisi, Sally en Reintje. I gave them extra grass. Boukje Blomke, I think. En Belle. Ja, Belle, Boukje, Blomke. Oké, Sally. They help you lose the hair. I think she likes it. Oh. Bye. Reintje. Hey Yfke, hallo. That's very close. Yes. Reisi. Very close again. Hey. Hallo. Hey. Ah, hallo. I think she thinks there was a horse. No. Oh, I have to be careful. Huh, wat leit dêr? Sjochst dat? Huh? Huh? It's Duke her carrot. Oh. Oh. Dy fine we dus oeral. Ja? Ja. Dy leit steeds bûten begraven en oeral en ergens. Mar no dus hjir. Hoe yn de stal ek. Oh. Hjir lei dy. Kom mar, Glendy. Glendy. Whoa. Oh. Glendy is ready. I already said to Silke, probably the first thing she's doing is rolling in the sand. Oh, Daisy also. Aw. Daisy was mean to Glendy. Peach. En Spidey. Reintje en Sally. Hey, daar is Yfke. Reisje? Ja. There he is. I made a new wire again. Again. Because there's no grass anymore. It's for about 2 or 3 weeks. Very dry. It's special. But on that side, I made a new pasture for. Yes. I brought them here for a moment so I could make the wire. And you can go here again. Be careful, please. Boukje. Belle, Boukje en Blomke. Kom! No. Kom! So here's a lot of grass, but they don't know yet. Belle, Blomke en Boukje.